Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor Rohingya maa boinnán, baf báin ókkol, añára onora ze zenar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli acá gorí mor báiyain. Yar baade, yar kissú din age de asé, kissú báiyain de asé, more yó sual goijjíl, eçé social media maze de asé, endilla bout message ókkol fúna gil. Hóde Arkanor zominor maze ARSA loi yadde military loi kiyólla maramari no ór. ARSA ye military kiyólla no marer, military ye ARSA re kiyólla no marer. Iín loiyóre dhoilla bodhoilla maincé de asé andaz ókkol goijjíl. Bout eçé message fúna gil, hóde ARSA ye military kiyólla maribo, ARSA loi hóde military loi hóde tará uggúa ehón, tará hóde ettefak óiye, tará en óiye, don óiye, dhoilla bodhoilla hotá ókkol eçé fúna gil wa. Te yiánor mutallek de asé, mui zeddúr buijjílum, báiyainore tura mura juab dilum de asé. Te mui de asé mukammal bábe juab di no farom, kiyólla no farom de. Mui zarar loi ham gorom, yar age báiyainore mui hoilum de endilla asé. Añára zettór maze illegal manúic, añára zettór maze ekkán legal bábe hono ekkán office nai. Añára hono uggúa leader de asé, añárar duniyar de asé United Nation or monti, ICC, ICJ r monti, hono uggúa endilla legal uggúa murubbi añárar hono motto nai hísabe, ekkán legal office de nai hísabe. Te añárar Rohingya ókkolor mamala yián de asé, dhákot decór endilla United Nation loiyóre de asé register óiye de endilla party ókkolor prodán dóriyoré de asé, añáttu ham gorí za forer, báiyainore buzái hoilum, yián abbar hono neya gorí homot de kiyólla báiyain de buzíbolla homot dibo. Te ei hísabe, mamala iín de asé, juab don mani ítarar hotá loi ítarattú juab sairó juab diya foribó mottí. Ítarattú mocuwara sai, ítara ziyán hoó yián mui hoi farom de. Mui zarar loi ham goromor, endilla OIC maze, endilla ICC maze, ICJ maze, ya hás gorí onora dekór, ICJ maze Rohingyar mamala de asé, héçe soler de onora dekór. Yar age onorare buzái dilum mui. ICJ ttu de asé sairgán sairgán SLR loiyóre de asé, ar baró Bormare de asé professional measure hoiyóre fúnai diyé. Héçe ekkán hotá onora fúnila né? Ehón Rohingyare military hókumote zulum gorí ar no faribi. Rohingyare zulum ar gorí no faribi. Tui nize gorí no faribi. Ar tor decór maze hono uggúa hátiyar dóijje de tonzime yó Rohingyare genocide gorí no faribo, zulum gorí no faribo. Zodi goródde óile tor uore sanction aibo. Military direct hoi dibo lage. Sairgán sairgán SLR loiyóre professional measure fúnai di de, ere goto misilor maze din naiya, añí onore torjoma gorí dilam. Direct hoi dibo lage. Ekkán ere bútottu Rohingyare ar genocide gorí no faribi, tui nize gorí no faribi. Tor decór maze oinno hono tonzime hátiyar dóijje de party guriyóre Rohingyare ar zulum gorí no faribo. Zodi goródde óile, hín tottú hefazot gora foribo, no farodde óile, tui hosur mon óibi, direct hoi dibo lage. Toi ei hísabe, ehón de asé Arkanor zominor maze, ARSA loi yadde, military loiyóre maramari ar no óibo. Maramari zibá on accíl, hín de asé 2016-17 maze ói giyé goi. Maramari ói hoijja ói baade, hoijja yíanor insaf de asé ICC óite, ICJ óite, United Nation óite, eçe eçe foóñic ói dibo. Buijjó né? Hás gorí ICJ maze mamala yián soler de onora dekór. Te tar maze insaf or uore giyé goi, forigya diyé de asami ar hoijja di no fare. Ataullah óiye de forigya di, asami óiye de ibá Min Aung Hlaing. Buijjó né? Zettót tará dini zonor hoijja 2017, 16-17 maze, hoijja óiye, maramari óiye, híyan de asé duniyar muúntu zettót maze ICJ court or maze mamala yián uiththé, tóile insafor muúntu insaf di baade forigya dile asami loi ar hoijja di no fare. Buijjó né? Zodiyo hoijja dedde óile, zodiyo tará tará maramari goredde óile, ze age zaiyóre maijjé íte hosur bon. ARSA ye zodi military zaiyóre maijjé goi de óile ARSA hosur bon óibo, kiyólla ítarare nozor dóri giya, ítarare iya sanction lagaiyé. Onora nizor hane fúinno, yar age añí torjoma gorí diyé de asé. Military hókumotore direct hoi diyé de, tui ar Rohingyare zulum gorí no faribi. Tui baade yó oinno hono hátiyar dóijje de tonzime yó zulum gorí no faribo. Ze gore, hínor zimmadar tui, military hókumotore hoi diyé. Buijjó né? Etolla Ataullah e genocide or case yiánor forigya di hísabe, híba yó military de zaiyóre ar mari no faribo, military yó Ataullah re ar mari no faribo, kiyólla military asami. Zodi militari maijjé de óile, militari uore yíanor sanction aibó, yíanor zoribana aibó. Yar agottú tinbar Min Aung Hlaing yíanor maze zoribana háiye. Yían onorattú hóbor asé né, hoó zane? ICJ r torfóttu militari hókumotore tinbar sanction lagaiyé. E mokoddima soler lótiya. Militari zaiyóre de asé, giyare maijjé ói de, ARSA re maijjé ói de ére. Kiyólla, ítara duní zonor case soler de tolla. Ére ítarare nozor dóriye giyar torfóttu. Ei ziyán wokalati loiyóre de asé, Gambiya de asé, Rohingyar genocide case solar. Gambiyar wokilor torfóttu, wokil ókkole yíanor maze giya goijjé, attack goijjé. Yíanolla buli Bormare militari hókumotore tinbar sanction lagaiyé. Foila baror maze zoribana goijjé. 10 lak tiañ falla. Yar baade 15 lak. Yar baade 20 lak tiañ tinbar giya háiye. Militari ókkole yían onorattú hóbor asé né, hoó zane. Iín aijja aññí de asé, lawyer aññí zarár diyóre ham gorái, ítara direct, Gambiyar wokil zennúa de asé, Rohingyar genocide or case yíanore de asé, wokalati loiyóre salar, íbarttú direct fusár gorí añáre habos iín aijja deháiye. Habos iín, pet habos iín aijja saiyé aññí. Aññí maggílam, aññí de koumore zanai no de. Don mana. Aññí nizor sóke sai, aññí nizor sóke fori saiyé habos yían. Añáre eddúr dahái de buijjó né, aññí onoráre kessú hotá kúli hoóir, ar kessú hotá kúli hoón mana hísabe hoi no farir. Aññí nize fori saiyé habos yían. Aññí maggílam, añáre no de, yían don mana. Buijjó né? Aññí honó eddúror manúic noó, aññí honó zaire gorí fari de manúic noó, lekin aññí yar age onoráre hoiyí, ze maincé ham ín gorí faribó, añárattú ítarar dí gola foredde ín legal manúic ín. Ín United Nation or torfóttu, ICC torfóttu, ICJ torfóttu, direct ítarattú kanuni office asé, register office asé. Buijjó né? Héndilla manúic loiyóre ham gorí de. Onorár fura Rohingya koumor dua borkot bazi ókkol, buijjó né? Ar Gambiyar ukile ziyán wokalati loiyóre ham gorér genocide or case, yíanor maze OIC re tiya gorai diyé de sirif tiañlla honó hotá hoó óile OIC lle hoó de. Hotá buijjó né? OIC lle hoó de. Toi honó giya óile OIC re dóribo. Honó zodi Ataullah zodi golot goré de óile, tiañ íba zoribana goríbo Ataullare, sanction lagaibo Ataullattú, tiañ íba Ataullaye hottú dibo, lekin diya foribó hottú, OIC ttú gunari diya foribó. Zendilla Min Aung Hlaing re, endilla yar age tinbar diyé, buijjó né? Hétolla, mor báiyain, aññí nize baze de asé, Gambiyar wokilor ziyán failor giya asé, yían aññí nize baze fori sai báiyain. Ehón Ataullah Rohingya koum, hás gorí, Ataullah mane Rohingya koum, genocide or case yíanot de asé fori gai di, asami óiye de Min Aung Hlaing. Toi case soledde Rohingyar, hotá buijjó né? Hotá ín buzíbar hotá ya. Case soledde Rohingyar, case goijjé de Rohingyaye. Moge goijjé de no, Bormaye goijjé de no, oinno honó koume goijjé de no. Case soledde, case hás soledde Rohingyar case. Rohingyar genocide or case, Rohingyar genocide goijjé, genocide hás zoriya óiye hoiyé Ataullah. Fori gai de Ataullah. Hotá buijjó né? Ín bekkún añárattú buzá foribó. Tóile ín de asé fori gai de hísabe Rohingya koum. Toi mamala yíanore wokalati loiyóre Gambiya de asé ham yían salai loi zadde. Gambiyar torfóttu wokile yar age hoiyé de onorattú kiyal táibo. Aññí Borma militari hókumotolla buli ziyán case wokalati loiyóre gorír, endilla endilla document ókkol asé, añáttu beci beci sobut ókkol asé. Rohingyare zulum goijjé de hínor, aññí duniyar muúntu yían deháibolla no sair, lekin thaimor uore aññí deháiyum. Honó dino case yíanottú aññí hoçé no zaiyum. Kiyólla añáttu sobut document añáttu bekkín asé. En hoiyé de onora fúinno. Héçe ki ki sobut ókkol asé, yían honó añára no zani. Buijjó né? Gambiyar ukile wokalati loiyóre de asé, ham yían saladde genocide case yíanor maze, ín uggúa duwá 1 million, 2 million tiañ diyóre, dollar diyóre no bazi ókkol, onora zano ín. OIC re tiañ ín dibolla tiya gorai diyé de. OIC tiañ íba diyóre case ínore, Gambiyat diyóre, wokalati diyóre, Gambiya saladde. Gambiya tiañ íba di ki óiye, mane honó Gambiya kule ín hái félai de no. Ín di Arkanor mosola zará tot Bormaye zattú azadi loiyé, Bortaniyattú, Bortaniyattú Arkanor sobut ókkol ín tiañ di foicá din elai ainné. Ín fail híba moi zoma goijjé, etolla hoódde. Rohingya ki e decót koum naki no? E decór maze houwa koum accíl. Mount Abu season aicíl na, Arkanor maze houwa nosoli koum accíl. Hín Moge juta, juta muta goillé yó. Sóiyi sobut ín hattú asé, Bortaniyattú asé. Kiyólla Bortaniya dec yíane hókumot goijjé, Bortaniyattú, Bormaye azadi loibar somot maze honno honno koum accíl, Bortaniya fakka, Britice fakka gorí zane. Sobut ín Gambiyar wokile de asé, tiañ di foicá di, Bortaniyattú kini loiyé. Etolla hoódde añáttu mozbut sobut ókkol asé. Militari hókumot tui hári no faribi. Buijjó né? Etolla hoódde bái, buijjó né? Añárattu buzá foribó. Añí ziyán añáre dase pet habos deháiye, yíanor maze añí dekkí de, añí nize suk añí fori saiyí, habos añáre doon banaiyé no hoó. Foóila cúrur maze koumor nam asé de, Arkanor maze ibá óiye de Rohingya. Foóila cúrur maze ek nombor maze Rohingya, háñtto koumor nam asé eçé. Dui nombor maze Sangma. Sangma asé de, dui nombor maze Sangma. Tin nombor maze Hindu. Hindu Marma, endilla, endilla. Mog zair foijjé de hon nomborot hoi fare né? Só nomborot. Mog zair foijjé de só nomborot. Mog. Ende manúic hísabe, lur hísabe de asé, itara majority óileyo Arkanor tarikor maze, Arkanor law maze Mogor case nai. Mogor hono sobut nai. Hín bein tein hoódde, hín itara zobanar hín tarar tarik, juta muta tarik hín maze hoódde. Tara zin bein ókkol hoór, hín eçé oddóttu ar beci Rohingyar bein ókkol guzoijjé. Hotá hín Bortaniya zane. Bortaniya tarikor maze hín leká asé. Buijjó né? Bortaniyaye dec ekkánoré duriya bazair maze asé, kobza gorí asé, hé decor maze foila cúrur maze hon hon koum accíl, hodún koum accíl, hon hon koume ki ki dórmo mane, hín bekkún listi goittó, bekkún señí goittó. Buijjó né? Hín Bortaniyattú hín bekkún asé. Moge házar dóilla, Bormaye házar dóilla juta muta hoileyo, sóiyi sobut Bortaniyattú asé. Sóiyi sobut Bortaniyattú hín Gambiyar ukile loiyé báiya, buijjó né? Añí ziyán deháiye añáre pet habos yíanor maze, direct UNHCR hoi uottú leká asé. Baade nicottú leikké de, Arkanor maze zi nosoli koum, foila cúrur maze Rohingyar nam. Foila ek nombor maze Rohingyar nam. Genocide or case or foriyad hísabe Rohingyaye genocide or case yían gorédde, baade nam foila cúrur maze Rohingyar. Buijjó né? Dui nombor maze Sangma, tin nombor maze onno koum, hán Mog zai foijjé de só nombor maze. Koum hísabe no, basaiyó. Arkanor maze Bortaniyaye Arkanore kobza gorí diya. Beci bák accíl de Rohingya de Sangma koum. Lot faiyé de bóle. Giya no, Mog fisóttu geli diyar baade. Ar Mog zin accíl, híin de asé, héçiyar de asé, ódode Arkanor nosoli koum, Mog híin no. Ya zine maramari gorér, ULA folana tosana nam di, híin uggúa no. Híin bekkún Bangladecóttu onti settle óiya Mog ókkol de asé, tara Yekhain nam diyóre Arkanor zominor maze goli ore fasad gorédde. Hítarar nam eçe nai. Híin Arkanor hókdar no manúic híin. Híin oinno decór national, Mog óileyo. Buijjó né? Mog híinor nam nai eçe. Mog unor nam asé de. Zin Rohingyar fúañti bein ókkol zomanar maze Bortaniya lot faiyé. Ítarar hotá hoódde. Hotá buijjó né? Tóile mor báiyain, añí nize sóke fori saiyí, añí nize sóke fori saiyí habos ín, añí maggílam no de, doon mana. Te añí eçe kissú beci hotá hoi no farir, añí ziyán dekkí, añí nize ziyán fori saiyí, yíanor hotá hoóidde. Toi ehón ICJ r torfóttu 6 macolla muhólot di, 6 mac baade ítara tahakik gorí, honíkkattú kissú fusár no loibó. Bormattú fusár no loibó, Rohingyattú fusár no loibó. Tarikore loi latara niz bazi gorí, wokalati loiyóre Gambiyar ukile súnna gane mamala no salar. Buijjó né? Ín bekkún tara Rohingya koum hottú aiccé, hottú no zai, bekkún tarikore sai. Bortaniyattú dá ín gorí bekkún ítara zoma goijjé. Gambiyar ukile, buijjó né? Te ín bekkún saiyóre Arkanor zominor hókdar honnúa ín eçe leikké. Hókdar óiye de Rohingya koum. Añí nize baze fori saiyóre hoóidde. Buijjó né? Mamala yíanor maze añár buzámuzi neriya. Añí zeddúr dekkí buzí eriya. Arkanor zominor maze Rohingya uggúa genocide háiye koum hísabe, Rohingyaye power yían Rohingyaye faibo de Arkanor zominor. Rohingyare dibo de. Buijjó né? Oinno koum zin asé ín hono Arkanttú duñrai dibo de no. Buijjó né? Bakigín háñtto koum aró Rohingya loi añctó koum. Eçe ek nombor maze Rohingya. Bakigín tobka tobka ódode Arkanor zominor maze accíl de koum. Lekin háleke hókdar óibo de íba Rohingya. Rohingyattú ódode koum unore yó hé decótte mani loi foribó. Moge mani loibo de no. Oinno koume mani loibo de no. Mog só nomborot. Buijjó né? Moge mani loibo de no. Rohingyaye mani loibo de. Zodi yíanor maze oinno koume zodi no manedde óile, Borma militariye, asamiye zodi hotá yíanore no manedde óile, Ataullare tunor maze power dibo. Ataullare tunor maze power dibo de ki zano né? Rohingyare power dibo de ki zano né? Tui Arkanor zomin lorai gor. Ataullar fúañti tunor maze, e tunor maze golibo de R2P. Buijjó né? UN-or fous R2P ttu no golibo de, ere bútore R2P honodin no golibo. Zodi militari hókumot no mane, goddari goródde óile, Rohingyare hók yián no dedde óile, yián R2P hétun maze golibo de. Buijjó né? Hétun maze Rohingyare pawar dibo de. Buijjó né? Rohingya Arkanor zobinor girós hísabe, buijjó báiyain? Te añí zeddúr buijjí, añí zarár di ham gorí, ítarattú hotá iín fusár loi, ítara añáre hagos yián dehái, añí nize fori saiyóre onoráre hoóidde hotá iín báiyain, buijjó né? Bout báiyain no manibo, no manibo, ítarar loi añí eteraz no gorí, lekin añí ziyán dekkí, añí híyan onoráre boyan goijjí de kiyólla, onorá ekkán sual goijjíla de uwá, Arkanor zobinor maze Ataullah loi militari loi maramari kiyólla no ór, yiánor juwabor maze añáttu yián hoó foijjé de. Añí ere beci hotá onoráre no hoi, añí ziyán kúli añáre hoibálla ijazot asé, añí yián hoi de onoráre, hotá buijjó? Aró muúmikká zaiyóre dekíba, 6 mac ola muúl loi yar bade ki óde iín, Arkanor zobinor maze dekíba, lekin añí hotágan añí Allar modot loi hoóidde, Rohingya Arkanor zobinor girós. Oinno koum asé de híin, Rohingyaye ítarare héçe decítta koum hoi manibo de. Bormaiyó Rohingyare decítta hoi manibo de no, Mogeyó Rohingyare decítta hoi manibo de no. Buijjó né? ICJ court-or mamala, Rohingyattu, Rohingya Arkanor koum, Arkani koum, Arkanor Rohingya, Arkanor girós, hítara be, uitarare Lu Nizo óilo, hísab óilo, Lu Miyazo hísab óilo, buijjó né? Majority óilo, minority óilo, ítarare zeddúr hók diya foré híin, Rohingya koume diyóre de asé, Arkan yiánor maze, anctó koume de asé, agor dilla gorí, cúndor gorí bosobas goríbo de híin, UN-or matahátor maze híin age zaiyóre fáisala ókkol fúniba, onorá dekíba. Buijjó né? Ere bútore Ataullah zodi militari mar dóile Ataullah hosúr bon, militari Ataullah mar dóile militari hosúr bon. Buijjó né? Kiyólla yián ítarar case solodde tolla Ataullah fori giyé de, militari miyólla asami de tolla, mamala yiánor case de toma insáf uiththé, insáfor uore uiththé, insáfor muntu ere ar honó hoijja nái. Hotá buijjó né? Ataullah tolla lorai gorá no foribó Arkanor zobinot, insáfor uore giyé de tolla. Buijjó né? Te yiánor juwab de asé añí fusár goríyore, zattú fusár lowa foré añí zaddi ham gorái, ítarattú fusár gorí, íbattú fusár gorí, añí onoráre hoóidde báiyain, buijjó né? Onorá dóilla buzí faijjó acá gorí, baki Allar hañsé dua goró morben, Rohingya koumottú duk bordac gorá foribó. Añárattú sobor gorá foribó, añárar zettót maze nosib asé, añárar iín añárar murubbi ókkole yar age golot goijjé de, noóile iín beci age ói zaito. Murubbi ókkole golot goijjé de, golotor añárattú notija ókkol iín faa foijjé de. Muúmikká kissú aró duk faa foribó, añárar koumottú bordac gorá foribó, báizi ókkol. Baki incállah biiznillah Allar uore tuáñra borosa rakó. Incállah biiznillah Rohingya Arkanor girós. Rohingya Arkanor girós, incállah biiznillah. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.